Ukāsa vandāmi bhante bhikkhave sabbaṃ aparādhaṃ bhante mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu dāmi. Bhikkhave sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dviratayena kataṃ bhikkhave khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante. Vandāmi bhante bhikkhave khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Imehi dipaṭupādisākāre dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Mātāpitādīnaṃ guṇavantānañca mayhaṃ ya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Yaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasam anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho taṃ arahādiguṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkāre Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko ko viññūhīti. Taṃ svākkhātādiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Imehi saṅghārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannāti guṇasaṃyuttaṃ namāmi tañca saṅghaṃ. Imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Iccevamaccantanamassaneyyaṃ nama puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, taṃ sānubhāvena hatantarāyā vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahā sakalaṃ sadā. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, yadidaṃ samaṅgasevītātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā paribhuttaṃ, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ paṭisāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, yadidaṃ samaṅgasevitātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhumma cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā Savanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhamma ayambhadantā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassānaṃ ca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā an sambuddhe ñāsañca 20-sahassake dasasatasahassāni namāmisikirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmi. Upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesatā. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷī- sāni namāmisikirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena antarāyāpi vinassantu asesatā. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyā dasa upapāramiyā tesañcariyā pacchimabhave gabbhāvakkantaṃ jātaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke paṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyā Ānandatthero viyakārañca cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇampaṭiggaṇ tīkasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesu parittantā bhaṇāmahe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathā buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hontu. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Jinapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅ Vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅ Iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅ Gehatetthabhujagena catutthahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅ Kilāṭṭhagītāyo vicaṇo dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya sapañño. Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hāni parājitā, mārasenā abhikkantā samantā dvādasayojane, khandhametaṃ saṃ caranto tepi cakkhuṃ visādi pariyāpannā, sattānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Puttākiccaṃ visaṃ tantam bhaṇāma he. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca vandāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā na hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te labhantatthe padakkhiṇe.